êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng, kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hlŏng truh kơ hruê anei, si ngă drei ƀuh. Snăn, klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh, lăn ala êa djuh anôk duah ƀơ̆ng huă drei jih knŭk kna Yuăn klin plah mă, msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă ênguôt snăk. Anak yang ƀuôn drei, anak ƀuôn sang drei, ƀrư̆ hruê jing ƀrư̆ hruê đĭ hriê kơ knap. Ƀrư̆ hruê jing knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă plah mă lăn ala drei ƀrư̆ êdah. Snăn kơ jih jang drei ƀuh si ngă, snăn drei ƀuh msĕ si ti mrâo anei ti anôk, snăn ƀuôn Mrông A, ñu mă leh lăn ti tač, leh nư ñu kăn tloh rei. Snăn ñu lŏ mă dơ̆ng msĕ si wăl sang lĕ, sao sang lĕ, sang dôk lĕ. Snăn jih jang klei anăn ênguôt snăk găp djuê êpul drei ƀuh hlăm video. Ñu đăng đĭ leh puih hlăm kênh msĕ si Dak Lak News drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei anăn si ngă, snăn drei dôk dlăng, drei bi ƀuh yơh, drei thâo yơh. Snăn kơ jih jang klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh, lăn ala êa djuh drei jing Yuăn dôk plah mă grăp yang hruê ƀlĕ, grăp mnĭt mmông, ênguôt snăk. Snăn drei ƀuh si ngă, drei ƀuh msĕ si ti Krông Pač, msĕ si nông trường cà phê Phước An, Krông Pač si ngă, ñu msĕ si mă anuă kơ lŏk Yuăn lač, anuă uă anăn, uă kyâo, uă hĕ jih ana suriêng, ana kphê, ana mit ya dŏ gơ̆ pla ƀah hma gơ̆. Amâo djŏ lŏ pô hơăi mang ôh pô uă anăn jing pôlis huyện Krông Pač, drei ƀuh msĕ snăn. Ênguôt snăk. Snăn si ngă, ñu uă anăn, ñu khăt anăn jing ñu mă lăn anăn čiăng ba wĭt kơ msĕ si klin ñu pô. Msĕ snăn. Snăn djuê ana drei, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei gơ̆ ur čŏk ur hia. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn, tinăn lu blư̆, đa đang suriêng, ăt bi mă hŏng ƀuôn sang mơh. Thŭn ñu pla, thŭn 1978, ară anei jing ñu pia dŏ hợp đồng jih leh. Hma pưk ti gơ̆, lăn ala ti gơ̆, ñu amâo mâo ba wĭt ôh. Msĕ snăn ñu čiăng lŏ kuan kriê dơ̆ng, lŏ mă kơ ñu dơ̆ng. Msĕ snăn. Tal êlâo ñu lač pla kphê, kphê amâo lŏ mâo ênoh. Snăn ñu chuyển đổi cây trồng ñu pla ana suriêng Đôna. Snăn suriêng Đôna hlŏng jih thŭn bi kčah leh mơh, jih thŭn msĕ si ñu pia ngă mbĭt hợp đồng jih leh mơh, kăn ñu lŏ ba wĭt rei. Msĕ snăn ƀuôn sang dôk ur krao drei dra. Msĕ snăn jih klei anăn si drei ƀuh, mrâo anei hĭn ăt tinăn mơh, snăn ñu mă anuă ñu khăt hĕ jih, ana kphê gơ̆, ana suriêng gơ̆, ana boh mkăn đa đa, msĕ si ana mit ana ƀơr, ênguôt snăk găp djuê êpul. Snăn jing amâo mâo arăng ôh, anăn jing pôlis tỉnh Đắk Lắk mưn, leh anăn khăt hĕ jih dŏ ƀuôn sang yang ƀuôn gơ̆. Snăn jih jang klei anăn, anăn jing lăn ala êa djuh drei, jing klei knŭk kna klin plah mă ktư̆ juă ƀuôn sang yang ƀuôn drei, msĕ snăn. Bi klei đăo, si ngă drei ƀuh, klei đăo drei kăn mâo klei êngiê rei. Drei ƀuh si ngă ti anôk, snăn drei ƀuh ti Phú Yên, ênguôt snăk. Ƀiădah, jih jang klei anăn si ngă, ñu lač hmei amâo tuôm ngă jhat kơ anak Đêga čiăng đăo kơ Aê Diê ôh. Hmei pŏk sang Aê Diê prŏng ñu lač, hmei brei klei êngiê klei đăo leh. Ƀiădah anăn drei ƀuh yơh, mnêč ñu, msĕ si hdră ñu. Anăn ñu pia êngiê mơh, jih jang klei anăn amâo mâo ôh. Snăn drei ƀuh si ngă anôk mâo êngiê, gơ̆ pô đăo anăn nao ƀah hma, ñu tui nao ƀah hma anôk bi čbei mơh. Drei ƀuh msĕ si video gơ̆ bul rup. Gơ̆ dôk sang, ñu tui nao duah sang mơh. Jih jang klei anăn ñu kăm khă kơ đăo Aê Diê. Snăn ñu amâo brei đăo ôh, brei mjưh mdei, brei gơ̆ lui klei đăo. Msĕ snăn. Snăn si ngă, ñu đŭ gơ̆ hŏng prăk, ênoh prăk 4 triệu, ƀiădah năng dŏ gơ̆ brei. Msĕ snăn. Ti krah gŏ sang gơ̆ knap snăk găp djuê êpul ah. Yua ngă, mơ̆ng ƀiă hriê klei knap, mơ̆ng knŭk kna klin, si ngă ñu ngă. Ñu đŭ ngă kriă kăn gơ̆, ñu đŭ leh, msĕ si krư̆ leh, si ngă ñu ngă. Krư̆ thŭn msĕ si tal êlâo. Phŭn ñu đŭ ñu krư̆ si ngă. thŭn 2005. Ñu krư̆ gơ̆ hŏng ênoh krư̆ 5 thŭn. Lŏ thŭn 2012 ñu lŏ krư̆ dơ̆ng. Msĕ si 2 thŭn jing kơ 7 thŭn. Snăn pưk hma gơ̆, lŏ lăn gơ̆ jing bŏ hŏng klei dleh knap. Snăn ară anei ăt gơ̆ lŏ đăo kơ Aê Diê mơh, lŏ kkuh mpŭ mơh. Snăn ñu lŏ mă dơ̆ng, lŏ phạt dơ̆ng, lŏ đŭ dơ̆ng, ñu đŭ hŏng ênoh 4 triệu găp anei jih êpul. Snăn gơ̆ amâo mâo prăk ôh. Jih jang klei anăn, snăn ñu nao msĕ si ti krah sang gơ̆, ti Phú Yên anăn, si ngă ñu ngă. Ñu nao mă êdeh gơ̆. Ñu nao msĕ si 5 mông aguah. Ñu wang jŭm dar ƀuôn leh anăn dŏ mạng truyền thông đại chúng anăn, dŏ mạng anăn, dŏ YouTube, dŏ wifi ñu kŭp jih sa boh huyện anăn, leh anăn ñu nao ba kahan. Msĕ si cảnh sát cơ động, công an, quân đội, xã, huyện, tỉnh, Phú Yên. Ñu nao wang jŭm ƀuôn, leh anăn ñu amâo brei bul rup ôh, ñu mă hĕ êdeh gơ̆. Leh anăn ñu wĭt yơh, msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei anăn, anăn drei ƀuh yơh. Mnêč knŭk kna klin, ñu lač êngiê klei đăo, ƀiădah drei ƀuh amâo mâo êngiê ôh. Snăn, si ngă, anăn yơh jing mnêč ñu. Snăn jih jang klei knŭk kna klin pia, ƀuăn, leh anăn amâo mâo klei djŏ sĭt ôh. Ñu lač êngiê klei đăo, hlăm tŭt 18, mâo ăl sa čô mnuih amâo mâo kăm khă ôh. Leh anăn, msĕ si hlăm tŭt 16, kăn ngă hră rei, ya klei čiăng đăo, amâo mâo akâo ôh, ƀiădah drei ƀuh amâo mâo djŏ ôh. Snăn si ngă, tơdah drei đăo, snăn ñu lač drei, ñu brei drei akâo kơ knŭk kna klin, tơdah ñu cho phép msĕ si Tin Lành thuần túy, snăn kơh ñu brei đăo. Bi tơdah anôk amâo cho phép ôh, anôk ñu pia msĕ si ñu lač anăn. Đăo, msĕ si ñu dôk đing, đăo kơ đăo, drei đăo kơ đăo kơ Fulro ñu lač. Drei đăo msĕ si kơ Mi, đăo kơ Prăng ñu lač. Ƀiădah dŏ anăn drei ƀuh sui leh, mjưh mdei leh khăn yang ƀuôn nao phă ala čar Mi leh amâo lŏ mâo. Ƀiădah ñu dôk lač klei anăn yơh, ya ngă, ñu mă klei anăn yơh, klei găl kơ ñu, pioh bi rai sang Aê Diê, pioh bi rai anak Đêga čiăng đăo Aê Diê, pioh mă krư̆ anak Aê Diê, msĕ dĭng buăl Aê Diê, čô anak Aê Diê, đăo kơ Aê Diê, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Snăn ñu êngiê mơh, ñu mơak mơh, ñu djŏ si klei ñu pia hlăm tŭt 18 amâo djŏ ôh. Snăn jih jang klei anăn phung ñu pia mtao mtŭng, phung Yuăn diñu mơh msĕ si Y Thiệu lač, djŏ sĭt dŏ anăn. Đăm hmư̆ ôh klei msĕ si knŭk kna klin, Yuăn klin diñu blŭ, dlăng kơ bruă ñu ngă, dŏ anăn jing djŏ. Si ngă, ñu lač, jing jih klei ngă anăn, ñu blŭ mdê, ñu ngă mdê, msĕ snăn. Snăn ƀiădah dŏ anăn si ngă, anôk săk điêk ñu amâo mâo lŏ yŏng răng ôh. Snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, ti anăp ñu ăt jhŏng bul rup mơh, leh êkŭt tluôn ñu ăt bul mơh. Si ngă, digơ̆ ĭt hriê kơ hmei tinei, leh anăn jih jang ñu kčĕ tar ala čar rŏng lăn, snăn arăng thâo jih yơh. Snăn drei ƀuh, si ngă, hlăm đài VOA dŏ Hoa Kỳ, đài VOA ñu pia, ñu phát, leh anăn ñu mđĭ kơ jih jang klei anăn. Ñu lač brei msĕ si kâo lač anei, klei knŭk kna Yuăn klin kăm ghă anak Đêga čiăng đăo kơ Aê Diê ti Phú Yên, msĕ snăn găp anei jih êpul. Snăn ti ñu pia Chư Pưh Gia Lai ăt msĕ mơh. Ăt êngiê klei đăo mơh, ăt amâo mâo kăm ghă ôh, ăt đăo êngiê jăk ñu lač. Ƀiădah si ngă, mâo sa čô hruê mbruê, jing đuĕ ƀơ lŏ, đuĕ ƀơ hma, đuĕ ƀơ bhĭt pum. Yua ya ngă, huĭ kơ klei knŭk kna klin tiŏ mă, krư̆ đăl čăm biêng, bi mdjiê, snăn gơ̆ đuĕ ênguôt snăk. Tinăn, anăn jing ñu pia huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Ênguôt snăk găp anei jih êpul. Snăn jih jang klei anăn si ngă, klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh, lăn ala êa djuh drei jih knŭk kna klin plah mmiă, ênguôt snăk. Jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh. Msĕ si ti Gia Lai si ngă, điện gió năng lượng mặt trời, bi čĭk bi čăm hŏng ƀuôn sang. Leh anăn si ngă, nông trường dŏ cao su Hoàng Anh Gia Lai. Prŏng rĭ mênh mông bát ngát, mă jih lăn ƀuôn sang yang ƀuôn drei ênguôt snăk. Leh anăn msĕ si ăt ti Chư Pưh Gia Lai mơh. Si ngă, hma ƀuôn sang, hma yang ƀuôn phung dŏ ñu pia, dŏ hộ nghèo anăn, êrin knap, si ngă. Snăn ñu nao mplư digơ̆. Brei ñu pia đai boh pla, đai kphê pla, đai sriêng pla. Leh ñu čŭk jih hma gơ̆ bi lir jih, pưk ti hma digơ̆, đa gơ̆ ngă pưk hŏng xi măng, đa ngă pưk dŏ ñu pia hŏng kyâo mtâo, ñu čŭk jih, ñu bi lir jing sa, leh knhal tuč ñu čhĭ kơ Khač, snăn digơ̆ amâo mâo anôk ngă ôh, bŏ hŏng klei knap, bŏ hŏng klei mñai. Snăn Hŏng klei ñu ƀuăn, ñu srăng bi mlih anak kyâo pla, leh anăn ñu chịu tất cả ñu pia msĕ si Yuăn lač vốn liếng, leh anăn phần đầu tư, leh cây giống, knhal tuč, si ngă amâo thâo bĭt pô ôh. Snăn anôk anăn jing vùng anăn čhĭ kơ Khač, tui si kâo thâo. Leh anăn, nao êmuh sang xã, sang xã lač hmei amâo thâo. Nao êmuh sang huyện, sang huyện lač hmei amâo thâo. Nao êmuh ti dlông hĭn ti tỉnh kăn thâo rei mơh. Jih jang klei anăn jing ƀuôn sang drei hriê klei kơ knap, hriê klei kơ mñai, knŭk kna klin dôk rŭng ba, dôk ktư̆ juă plah mă lăn êa anak Đêga, pưk hma anak Đêga ênguôt snăk. Snăn, kơ jih jang klei anăn si ngă, ƀrư̆ hruê knŭk kna klin ngă, ƀrư̆ jhat jai, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ jing ênguôt jai. Jih jang klei anăn si ngă, snăn drei ñu pia hdĭp, msĕ si Êđê drei duê. Iêu amĭ kơ mja, ama kơ êmông, rông êjai, Yuăn ƀơ̆ng êjai, rông êjai, Yuăn kčao êjai, Yuăn rông êjai, Yuăn kčăt êjai. Si anôk, msĕ snăn drei ƀuh, drei ƀuh msĕ si ñu pia. Tơdah drei mluk, Yuăn dôk mtô, tơdah drei knhâo si ngă Yuăn bi mdjiê. Snăn ñu pia tơdah drei plă pliê, ƀun pliê, Yuăn dôk mưč. Si drei ƀuh, phung knhâo drei, phung bruă drei. Snăn tơdah kâo lač đưm êlâo dih, msĕ si ama Pŭk kơ jŭt êŭt jing ñu kbưi ƀiă. Snăn hruê anei, drei ƀuh si ngă, drei ƀuh kơ Y-Thim Ƀuôn Yă, dơ̆ng mơ̆ng mlan 10 dih, hruê 7 mlan 10, snăn djiê Yuăn tlŏ. Ya ngă Yuăn amâo mâo tlŏ ôh pô mkăn. Pô anei, pô anăn, pô dih lui đê. Ƀiădah Yuăn nhắm đúng vào kơ Y-Thim Ƀuôn Yă mă bruă hlăm viện bảo tàng. Msĕ si pioh ñu pia anôk dhar kreh kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Jing čeh yang băng gri, sang dlông wan êñan blah đang, blah đang. Msĕ snăn. Snăn Yuăn bi mdjiê hĕ. Si ngă kdrêč hdră Yuăn bi mdjiê anăn. Yuăn lač mất văn hóa, mất di sản dân tộc, mất hết tất cả, còn văn hóa dân tộc đó còn trường tồn. Snăn Yuăn bi rai hĕ pô djă kơ̆ng anăn, Yuăn bi mdjiê hĕ, Yuăn thủ tiêu hĕ, snăn kơh. Ñu pia thŭn anei ka luč ôh, dŏ dhar kreh drei thŭn dih, thŭn anăp plĕ plĕ drei srăng luč. Leh anăn ala čar rŏng lăn arăng êmuh, kbŭt čar gŭm arăng êmuh, dŏ drei amâo mâo ôh, drei amâo jing djŏ djuê ana Đêga ôh, drei jing amâo djŏ Êđê ôh, snăn Yuăn čiăng msĕ snăn. Ƀiădah si ngă, kâo tuôm lač, kâo tuôm hưn, kâo tuôm ƀâo lu blư̆, ñu pia mjeh drei, dŏ dhar kreh drei, sang dlông wan drei, êñan blah đang drei, jing jhat drei ti anôk ñu dôk, snăn mrô 1 năm 96 ñu dôk ti ƀuôn prŏng Hà Nội, msĕ si ti čar Yuăn. Hlei pô mjing, hlei pô mkŏ, snăn jing tổng thống Clinton. Ñu amâo brei ngă sa aruăt msei ôh. Ñu kăn brei mdơ̆ng hŏng ñu pia msei lei, mjing hŏng msei lei. Snăn ngă hŏng alê, ngă hŏng ô, ngă hŏng hlang, leh akă hŏng êwê. Snăn jih jang klei anăn, anăn ñu pia dŏ Đêga drei dlông snăk sang. Snăn jing yang hruê mâo msĕ si pă čô mniê, tlâo čô điêt dam jing kjuh čô dôk hlăm sang anăn, mlam jing pă čô êkei gak sang anăn kơ ñu pul. Ƀiădah bi hruê anei ti anôk drei ƀuh, snăn ti kâo drei ƀuh, ti anôk ti Amêrik dih, ñu čăt leh dŏ dhar kreh drei. Hlei pô mkŏ mjing anăn, anăn jing ayŏng Dream kâo ƀâo lu blư̆. Yua ya ngă, drei ƀuh si ngă, Amêrik êmuh ñu, si ngă dŏ klei čiăng, Amêrik lač ih hriê truh ti ala čar Amêrik hmei anei. Si dŏ ih čiăng, ih lač hŏng hmei, hmei dưi đuĕ. Snăn mrô 1, arăng êmuh ñu, ya dŏ. Ñu lač, kâo čiăng, tơdah kâo lač čiăng kơ prăk, amâo lŏ ƀiă ôh brei găp ni jih pul ah hŏng keh mtam ñu leh. Tơdah kâo lač čiăng kơ êdeh, êdeh siam mơh arăng brei, kyua arăng ƀuh leh ñu hŏng klei sĭt mă bruă kơ anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn. Tơdah ñu lač, ya dŏ ñu čiăng, arăng srăng brei dŏ anăn yơh, ñu lač sang, ăt sang siam mơh arăng brei. Snăn ñu amâo čiăng ôh, jih jang klei anăn. Kâo lač kơ ih, kâo amâo čiăng ôh dŭm dŏ ih lač prăk hĕ, êdeh hĕ, sang hĕ, kâo mâo leh. Si dŏ ih lŏ čiăng lĕ, ih akâo hmei đru ih. Snăn kâo mdơ̆ng dhar kreh, kâo čiăng ih đru brei kyâo, ayŏng Dream lač. Snăn jih jang klei anăn. Snăn drei ƀuh kơ klei ayŏng Dream blŭ, snăn arăng ksiêm hŏng klei khăp sĭt, ñu pia dhar kreh drei khăp sĭt kơ djuê ana. Snăn jing ayŏng Dream. Snăn knŭk kna Mi dưi bật đèn xanh. Brei kyâo, brei ai mơ̆ng mang, jih lŏ nao ba, jih lŏ nao ba. Tơl truh kơ leh sang găp ni jih pul ah. Snăn drei mơak snăk. Snăn knŭk kna klin čiăng bi rai, knŭk kna klin čiăng bi luč, knŭk kna klin čiăng bi jih hĕ mjeh drei, leh dŏ dhar kreh drei. Snăn kbŭt čar gŭm arăng amâo thâo đru drei ôh, kyua dŏ dô drei aduôn knŭk ê đưm drei rai jih leh. Ƀiădah ti anôk ñu čăt ti čar Amêrik leh. Snăn jih jang klei anăn, klei dŏ ñu pia dôk čang guôn, dôk bi hmăng kơ drei. jing adôk prŏng kơ sa hruê êdei, msĕ snăn. Yua ya ngă, tar ala čar rŏng lăn thâo leh djuê ana Đêga drei. Tar ala čar rŏng lăn thâo leh Yuăn plah mă lăn ala djuh drei, Yuăn dôk bi mdjiê drei kơ grăp hruê, grăp mnĭt mmông ơ mnuih pul. Msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrăk News êdei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng, lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang,